Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain? Gom asó né? Allah bekkúnore gom rakók. Beci hoicca kuwalaito zaiyóre matár sul beggín giyói. Sáf ói giyói diya. Eçé sussuri accíl. Shampoo iín gom, iín gom, uín gom, uín gom. Sodoliyattú uggúa 30 tiya di aníle gom, en hoói hoói óriya. Híin di diyóre sák gorí beggún giyói. Loi zabai no fari. Ek mac baade, 20 din baade, ó dodú uçé. Yá ekkán ciz faiyí né, gom. Háiyo fare, matát diyó fare. Sulolló gom, nizor zindigilló beci gom. Yíanor uore takid goró. Ciz yían óiye de, yían. Yían, ibá óiye de ciz, eçé aloe vera en hoó. Allaye, ciz saite saite beci cúndor, bútore hondilla sawa. Ibáre aloe vera en hoó. Maincé ibá beci dhoilla bodhoilla goríyore háiyo. Táke górot mazé aníyore háibolla buliyore gas lagaiyí. Gas lagai baade maincé zettót hár hísabe túra múra háilam. Boóut dhoilla dhoilla goríyore háilam. Toi añí de duniyar bekkún de sailam. Yián ekkána goríyore matát di sai, ena buli hoiyóre de asé. Eddúrota. Dekódde, duniya hañsagán haçi félaiyóre yá. Bana. Eddúrota. Eçé leicá leicá dekíba tuñí. Iín samman eddúrot tulí matát dholi don. Ekbar, duibar, duibar, tinbar dile sák gorí zaibói. Yá sam eddúrot tulíyore yá. Eddúror mazé wa ekkán tulíle óibo, arekkán tulá no foribó. Soya. Yá. Haçiyóre engori loi, eddúrot doli don eçé. Zeçé zeçé sussuri asé, doli diba. Duk zettót, matár sul zettót zargói, inor mazé cúruttu kiri gori hodún lal kiri neele. Kiri in félai diya foribó, ek sáta baade, ar 2-3 minit baade kiri in zaibói. Ibá yá, endilla dui tin bar dile, ekkuare hoçé dáiboi de. Sussuri zeçé zeçé asé, héçe bana dui tin bar dile, ekkuare dáiboi de. Beci sussuri de báiye. E sussuri, sussuri gori, o Sodoliyat zair, o farmesit zair, e farmesit zair, zaite zaite. To bekkún giyói de sul, ek matá sul, bekkún giyói. Yad asé, aijjó hone engori buro noóile ama hone mikká ekkána piyar muhábbot goittó saileyó, e talu fura en hoó. Hoite hoite beci maincé hoór, talu fura itará hone lodde en hoó. Aza fuain sain asé górot, to hoór de ki, sukki raái fare de cis né, duniyai bekkún uidde ói giyói mui hoótte. Ya beça manúic uggúa ki burká zafai tái fare monne ya. Te tálla, ibá de asé, hoidde estemal gorí sai, ngoi estemal goijjí de eçé, ebbe saf gorí giyói de saf saf, sussuri hoó de cis yián, ar endilla mozbut óiye de, sul zora, sul faga, edin yián. Macállah, ede fagar de fagibó, aijjó hom, mane ekkán diyan, becittún óile dui sair fañssán kula hale hé dun óiye de. Sulte fagibó, ibá yá. Dholi saiyó, onora, eçé zodi bout kiyé mudu diyóre dhole, kessú diyóre dhola no foribó. Sugor sulor sussurilla óile banaibá, háillaga. Gura mikká ekkán góror mazé gas táile ettór ekkán haçi loile uddó bin ettór haçi fare. Añí te hotá háibolla buli hoiyóre gura haçi loicí de ekkuare. Górot gas asé hísabe. Háite yó kessú beci kessú gorá no foré. Háite yó beci kessú gorá no foré. Yá. Yián de asé eçé diyó. Ó dari mus fagedde yíanolla. Sul boliyó, sulor gujja dhoró, sul nozore, ibár mazé, íin aññí tojurubattú hoóiddiya, foóila de, sodoliyar gín diyóre sák gorí beggín fúra felaiyí, ibá tojurubattú hoóidde. Yá, yían dolte dolte yá, fúrai giyói. Ó norom ziyán zilda aiccíla, zikkáne dhañço ziyán aiccíl, zilda yá, yían dehón hoddúr dhañço yá, etiya, yíanotte haçiyóre loiyí diyé diya. Sák gorí sula hái felaiyé cis yían. Yá dehón né, eçé sular mazé yá, háiye óigiyói. Ab, zaráttu aró boóut dhoilla ói táke. Añáttu iín ekkana sul dari, sul ekka dari ekka hala táibolla, darir mazé yó dholi. Ibá de asé dholile dari yó hala táke. Ekka mozbut ó. Ar siyara tiyara yó de asé sáf ó. Siyara zudi dholo dóile, siyara yó sáf ó, cisi bála óre. Yá. Hono, zaráttu lagér ere añára burá beçain, añárar yó ki, añáráttu aró burá asé de niki piyar no gorér né, gorér ó dode. Yá. Iín cokólolla buli hás goríyore. Ene de bekkúa dholi faro, cokólolla buli hás goríyore. Fager de héçe eçe, zeçe fager diyan ekkán diyan ekkán, tuñí héçe eçe dholi faro. Beci zuidde. Sisim mara hala táke de, sisim mara hala. Tuñí ebbar dholi saiyó na. Eçe kessú diya no foribó. Dholi. Ín to goiná mukór mazé eçe, zuhur ottót, asor ottót, nuwaz ottót gile yá dui félaiba diri. 2 gónta, 4 gónta, 3 gónta, 1 gónta to goiná. Dine ebbar dholo, duibar dholo. Noóile 10 din, 5 din, cúkkurbar matár mazé ebbar dholo. Cokkolore mozbut raké né maincór. Ar de asé, dari musore de asé, beci hefazot gore de cis. Nizor insánor gari yó. Insánor gari yó. Bout zonottí, de asé, bout dhoilla homi zagói, hom ói zagói, rot hom sole, giris homi zagói, giran olore bic, folna dosana illa hodún asé de yá. Ín tuáñra YouTube or mazé aloe vera ki ki estemal goré en hoódde, hon hoçó estemal goré hoódde cis yíanor ki nái, honókkan giyan nái. Hámaká ki samudda dholi óre fúrai fela foribó né? Toh, aññí de asé, mazila gorí dholi di diya, hé toh beci no, mazila gorí dholi di di. Zettókkon zil zagan asé, eçe ekkán norom ziliya asé, uá ziliya dehón niya, cúndor mikká yá, yían zetón asé etón. Yían fúrai gilé ar no dholi. Yá. Mukór mazé hodún maincótti dak táke. Añára taijjó mani gura faindór dóil gua hísab no goilla né. Hodún maincótti dak táke yá. Háiyo, dud ainniya, dud di, yiánore hoñriyóre háiyo. Zeçé zeçé ekka ekka fagibar alama mikká óiye uá, éçe éçe tóra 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 dholi diba. Yá. Yián eçé dibolla, háibolla ekkán dhoóñr sain niya. Iín insánor vitamin B ar cucu, ó de asé, giris, nolar fañs, éilla teilla hom óile, héen teén há de. Alhamdulillah, aijjó asé, umor hom no né, aijjó gura faindór sekan no né añára. Aijjó asé, mogor. Ar tanore ekka cúndor gorí dúi felai, háibo de cis to, ekka cúndor gorí dúi felai, yiánore eñraiba bade. Ziyán arekkán anóri, ekkán loi bout kessú gorí fare, eñraiba. Yiánore eñrai, ó dodó, uánor dóil gorí ore san tuli felaiba. Uánor dóil gorí óre saman tuli felailé. Yián de asé, samic loiyóre añsí loiyó fare, samic loi añsí loiyó zuit. Ikká gorí óre eri, tó samic loi zará niki asé, tará yó zuit fa. Gúra áte thanilé yó uçí zagói. Óna? Yián de asé, áte zodi thano, yó uçí zagói de. Añára mosura ki hoñcori no hái na áte. Sóya. Ya. Caffaf dahá no za de. Beci fatol. Ehón na, hondilla. Ekkana dahá hom za de eri. Fatol gorí ere sali ere loi felaiba deri baden. Yo, hono kuçoni tuçoni asé de. Ín loi ere ekkini gorí ere kuçi felai. Ekkene, ekkena gorí ere kuçi felaile saf kuitto ói zagói. Olfo gorí sini diya foré, noóile de asé há no za. Sini tura gorí no dile, ar oinno kessú ekkánor giya tiya yó diya foribó tura gorí. Sini faní ói zaibolla, ibá mecine, mecin uddá ibá añçá bicí de hom gurédde. Gura mecin to añçá bicí de hom guré. Ene baár óile kúb guré ite. Bútore ubar añçálla buli ore guri no fare. Caffaf. Hondilla fatol sóya. Blender mecinot diyóre gura goró de, endilla diyóre zodi ekka gorí gura de óile sini faní ói zaibo goi. Sini faní ói zaibo goi. Diamond hái hísabe ó, e hátiyara mazé miyale de asé. Macállah. Gom gorí moza. Gom gorí moza mane gom gorí moza ari. Foriyar foddá ratti faro. 1 minit, 2 minit. Cúkkurbare de guñça faa di. Essát matár mazé yó lagai failla. Matá uwá hondilla fatol ói zagói, hondilla fo moinga ói zagói. Dari tó lagai failla. Ene halalla yó, surolla yó, gomolla yó. Diyan zodi háiyo faro dóile. Moza. Ó, diyan hoñsir fata asé de, hoñsir fata. Ekkán diyan hoñsir fatar báñgi dile, ibár keñsa baiz zibá asé, ibá zagói. Hoñsir fata ar ibá keñsa baiz zibá asé, ibá zagói. Kúcbu ói zagói, baade hoñsir kúcbu. Ene hoñsi dile yó, fare óde hoñsi diyóre, ibár keñsa baiz ibá zagói, hoñsir kúcbu ói zagói. Háidde hoddinor hísab uwá, ar engorí bac no lage. Honó báiye zodi faribá, incállah, Allaye toufik douk. Hó, goró, faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.